Iti gara iti lugar nga ayan tayo tatama ka JCQ ket iso iti pakaipasdekan iti daytoy Dakiwag at Tabukbok Bridge nga daytoy ket nabayagen akal kalikaguman ti administrasyon ni Mayor Antonio Mariano. Nga daytoy mga ka JCQ ket dakkel to a makatulong kadagiti lugar iti daya paset iti Marcos mga ka JCQ. Intay boyan daytoy adamag mga kaibigan. Iti naunday a panawen ket nagbunga metlaengen dagiti bannog puyat ken adu a biyahe ni Mayor Antonio Mariano tapno di kastakat i-follow up na iti biyang ti national government tikid daw ken arapaap na apan nakaipasdek ti rangtay aday tiket pamagkamang iti daya ken laod ti Marcos Ilocos Norte aday ket agbalinto Dakiwag Tabukbok Bridge. Nanipod ng rugi ti administrasyon ni Mayor Mariano ket ti panakaipasdek ken ti rangtay iti karay ti alugar ti maysa karigiti arapaap na gapuanan na taragiti umili karigiti barbarangay iti dumaya paset ni Marcos ket manglikaw da paylaeng tapno di kastakit makadanon da iti sentro tinadakamat nga ili. Kuna ti mayor ket dakkel to anam ay dagiti lumugar iti Marcos ti panakaipasdek ti Dakiwag Tabukbok Bridge gapuanan na ti pundo ket naggapu iti sipag wenno ti sustainable infrastructure project alleviating gaps. Kinapudnuanan na Joey, alam makita mo nga marugrug yan, dagiti kwati puspusten. Ket kasi na po Diyos, so pagyamyamanak, uray no manong atawan nga inururay da ito, at least marugyanen, ket sapay lang kumata, iti kabaitan lang nga panawen, malpas nga malpas. Kinti kunama dagiti apo nga kontraktor, ket within 2 years. Yes, sir. Dati paganit gitda. Akit no pas wagari marpas aging ganat ti within 2 years akit pagyamanan lawan iti apo tap nung tikas tamat napimpintas ken alis to iti communication iti bandan nati daya nga barbarangay. Mangrugita ti laod barangay Tabukbok, Santiago, Ferdinand, Elizabeth ken Kakapyan. Ken pakairamanam tumiten datoy banda na iti barangay Escoda. Nga pang mangrugi iti yantay eskwela ti barangay Escoda agpadayan. Dito ito basi nga DJ kwantam asasadig. Ngem no data umay da pala data dayanta Pacifico yanta Valdez. So asasadig kin alalisto dito ita. Actually, dati dalanan medyo okay na. Main inot nga ma-wide-widening nga na. Yes, nga kwa. Kaya dito Skoda akit awa narigat. Makuha pala DJ kwa nang sapay lang ko ma. Tiyo mo na yung marmarog yung magkidin pan naka-wide-widening na. Kita alakit sapay lang ko ma. Dito mauding termino ket mapaskon to matla. Maragsakan met dagiti agindeg iti dumaya paset ni Marcos gapuanan na tamatungpal matlaengan ti panakaramid ti dakkel rangtay a mamagkamang iti laod ken daya ti nasao nga ili. Adaytoy ket dakkel to anam ay da alumugar ken dayawen da ti anos ni Mayor Mariano anang i-follow up iti biyang ti national government. Talaga. At adrugiti ububing estudyantes kinakorkorang tilungan ti di paseros nga dumalyasat kung nakadin taman mano tagbiyahe no dadon no kasto tiyempo narigat ti amuyo mo ti panglikawan na niya. When, sir. So, sir, mano dekadan sir nga inuroray yu detoy panakaipasdek ti Dakiwag Tabukbok Bridge, sir. At hanggang may bagatan na bayagan. No sinuman ti tumugaw nga politiko ni bagadaytan ngem ti mas na narigat da nga ilakat gaputa amuyo mo ti paspasamag ti Marcosen no daduma or sino ti agturay adama disgrasya nga agturay hanto ano maituloy kas jeti pakaraan ay rugi-rugi. Okay po. ngem tanan siya tani apo Mariano tinagturay ta isutin na kay kuan na mat us-usto nga nang ilaklagad ti may panggap dahito nga proyekto. Okay po.
No adda ti anos nga gilakad ken aguray karagiti kalikagom a proyekto a pagsayaatan dagiti kakailian ket adda ti mauray agungguna. Tangamin ket inananusan ni Mayor Antonio Mariano nga in follow up iti biyang ti national government ti pannakaarami ti rantay aday ti ket maipasdek iti karayan asakop ti barangay Dakiwag ken Tabukbok na nipot isuna tinagtugaw amang idaulo iti Marcos, Ilocos Norte. Akit so dayja kung kunak nga rod nga mabalin hanagaputa kayat tayo nga marami din addan agat aguroray tayo kakabsat tadi tayo mo datay ko tagkikid daw tayo lang agun unnoy tayo lang iti kwati national ken iti provincial so dito nga rod lang ngayon dito nga rangtay nga makitam tatamarug yan ti panaka bibil dagitoy poste kadakwan sumugmo manong awan iso nga no awan iti patient ko detoy akit awan narigat ket no nagsarde nga ka ng palpalo akit awala tamat iso nga ano sa lata uray ano ti rigrigat nga mapampuypuyat man kin biyahe bambanog awan iti sir no talaga nga kahit mo tagserbi awan iti kasladat kay awan inda ket dati ko na ako pag giyamyaman kina po Diyos dagiti nga mga arapa mi nga taga Marcos ket medyo maisagsagawa mo ten. Para ti JCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.